Gaki nimbwate amaya igaa baba. Na nabo nyaroche. Nimbwate amaya. Lakini bono ntatumeka eye naki ere iga. Ya, tata otatumeka naki tari aye okobeka tobwati mokungu. Yaya tata. Aye nabo ogotumeka onye koranyerora ngokorera mbosa. Abaro nengiya ere pi. Ntebi bono ekero obwate omwana oo. Ah, ah tata eye neye omosubati naki bono naye okora Sawa iga. nimbwate ebinde igaa. Eh, mpaka ebitambaa ndoche bado Ebitambaa mobwate. mbiroo. Nabo bire buya pi. Lakini Nabo bono- okorusia nabo okorusia ororo. Nabo nkorusia aro lakini. Tiga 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 nkore okwe. Lakini bono omanyete Nimbwate rigereria okorora mbosa. Okorora mbosa rora ebitambaa ebiya. Eyanga bono buna eye oraa omonto. Bono eye alafu. Tari besa nyinge. Okorora mbosa nabo Tagochigwancha ng'aki sokoro. Mama bono ma. Eh. Aye. Bono, okorora omoito tarenge bono aye kobwate bo eh bono oise kobe Eye nagokani tintageti ase omonto yonkoira omanyete mbwate. Aye, mokabira oigwete aye ki abeire? Gwakeigure? Toraigwa? Ere bobe, ere bobe, gese okure. Naki eke mbwatererete elisiti eye aye koratiga okure. Kwanza chaki korwa aye chaki erieta naki erieta ninkomaete aye eh, aye tokoroka sungusia erieta ria kawaida lakini bono nario erio aye ngokora korika. Mbuya mono, omanyete omoisia oyo nabo namokanie nana ki, tiga amang'ana amange eh, eh, omoisia oyo gakorokwa ng'a tomaeti oyo osirete mbaragotebia. Ase emicheka. Tiari ninyebwate iga, natete okorokia ebitambaa by the way. Tata rora neba noroche buna obogima bore tata, bwate iga orore. Bono egetambaa buna eke gaki orairera no nore baba omino. Omoboi tata ng'aki ata 150 150 chioka. Tata tomanyete chibesa chiomete mpaka tochikonyora rahisi bono naende nebangete omanyete bono naende nebangete naende Baba nagende echiro. karibu gocha nimbwate ebitambaa bia. Narenge echiro omanyete ng'a ndio namaete naende nagenda echiro onye kwanyora mosiabana. Ah, bono aye rora echio obwate. Chibesa nkoe. timbwati nabana ndoche na ebia enchera ki ocha gwatoka. Inche okonyora aria echiroo nocha aria market ase omosacha oria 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 okorasuna igaa. Eeh. Aria noo okonyora. Bono abiringani iga, inche inche ase echiro bono oroche. Bono tori kompromote nonya kamo. Sa timbwati iga biomete pa, Ah, eh. bomaene, nonya ndoche mpaka nonya negetambaa kia omwana Eh, obwate nango naire, yeah, lakini bono yeah, my omanyete, friend, bono muna iga. nebangete torochi na ekiagera kera aro pi, lakini bono nebangete. Eh. Bono aye, rituko rinde ntogocha gokwana. Eh, nabo togokwana lakini rende, okwane kompromote tata. Omoisia oo chinderu chinderu eh, ama obwarori abwatete na ntwamokaneti eh, ntwamokaneti ntwamotebeti eh, ekero to Kwarorire bono? kora ki? Eh. Aye ntebi renge echi okoraba. Bono ondike lakini nkoenda ng'one ritoke mbwate aria, Eh. inche ntome. Ritoke taibo? Eh, ritoke Eh, nkorenda kwanza ng'one. genda origererie omanyete omoisia oyo tobwenerete to- ka- arare kare buya, arare na omorembe, bionsi bionsi taibo? Eh. Eh, bono aye genda oturiri rinene pi, Eh, sawa? Ndike mpaka omong'ina one abwo, Eh. eh, ochimanye kogwenera. Chionsi nachio okoreta mpaka Eh, chiomonwe. lazima. Igo inkomonyora tinya komoboria Eh, maswali. tomoboria. Mbuya mono. Eh, chirikare chionsi. Eh. Eh. Eh, mbuya mono. Bono aye ne ama ama aye bono genda orarie amatoke abere, iga nkorika two bananas, bananas, two bananas. Abwo na amatoke abere oruete. Mbuya mono. Eh, Gaki to- to- bono. to- tobe obwamo, tobae riberera, engaki eye y'obokong'u. Naboire igo, Eh, engaki y'obokong'u nero tokora. Mbuya mono. Eh. Eh. Tiga- Nkware kong'ikia abwo rende orambekere nonye na ebie poundi, toraenda igo, toraenda igo, Tiga tora- toraenda tata gaki engaki Eh. engaki eye ntobwenerete tu twae omorembe, omonto oyo ochire. Eh. Tata bono nkere kwanyora inche tata biomete riori aye kwantere ase ngocha gokonyora. Yaya tiga inche ng'iche echiro ase kwantere ase omogaka oria gosona. Ninche ng'iche bono Aria noo okonyora, naende noo okonyora nde nse aria aria tu. Sawa, Kwanza sawa. kwanza aye ogocha gocha aria oborie ng'a ng'ai onchiri are. Onchiri. Eh mbamaete inche ngotari mari mari. Bono ogotari gose ogotokora. Ngotari, lakini ekero ntagete utanipata. Sawa, tiga inche nteme, tingo ninche ng'iche tindi gokong'aina. Sawa, gwantebia, alafu Eh. oche oche ne chicustomers ogochiigwa Lazima ebinto nare nebi nabio ebiokobwata iga. Yaya, mbiro ebinde, ebi omanyete ekero togotari togotari twaraorokia anto na mbiro. Sawa sawa. Sawa sawa. Ii gwantebia rigori ntoche tosinyanere. Togosinyana. Aye baba emwanga gocha. Sawa sawa bono aye esafari engiya tiga nagotara tara ntoche tokwane. Sawa, gose batari nare nkorangeria, nkorora nambari naacha. Sawa sawa. Gose nkoenda oo bono? Ee nabo Tiga ogoika ore. tiga aye ndore. Aba rende, ah tiga aye ng'ende. Ang'ati omwana, nyoko nore? Eh, nore nyomba? Oo. Sawa? Haya. Mali kwa male. Ng'aki ere? Eh, bro, bro. Ere chonjo. Ere Eh, eronge. eye bono, eye nero Gusii Nation TV. Taibo? Eh, Gano nka, taibo? Eh, nka bono. Nka. Nka yakire. Eh, binto mbiyo binde orarigererie Gusii Nation TV. Yo. Nere egokuma. Eh, nero Eh, bono. bono batebi na naki, aba bagotorigereria. Subscribe Gusii Nation TV. Subscribe neseni. Oetete amatemo aya bono buna gwakwana igo, lakini tema nende rimo, subscribe Gusii Nation TV. Subscribe neseni gose. Nere eywo aye, nere Nere tobwate bono, Mbuya nere mono. toroche. Ee, iga nonka taibo? Nere. Iga no ebinto bigotoroka. Mbuya mono. Eh, ebinto bia smile. Eh, biaso biasumaire pi. Ase bono? Ebinto bia smile. Aya mbuya mono. Eh, Eh, mbuya. nero Gusii Nation TV, subscribe eh. Gafe ekengere keria kemate. Korwa iga view then tiga ecomment yago iga abwo gose bono mbuya mono noo nkaga. Ere botambe.